أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita masih di penghujung bab tentang apa? Babu majaa fi dhimmatillahi wa dhimmati nabi. Yakni bab tentang apa itu perjanjian atas nama Allah dan atas nama nabinya Allah Subhanahu wa taala. Yakni perjanjian atas nama Allah dan Rasulnya. Sampai sekarang fihi masail nggih. Jadi sebelum ini mungkin perlu diterangkan karena banyak sekali sekarang itu ya di media itu gara-gara media yang menggiring ke opini kepada orang-orang yang hasilnya ternyata banyak orang yang tidak beriman dengan adanya perdukunan, tidak beriman dengan adanya, bukan beriman kepada dukun ya, beriman kepada dukun nggak boleh, tapi beriman adanya perdukunan, dan ada banyak orang yang tidak percaya adanya sihir. Semuanya dianggap trik, semuanya dianggap trik, sehingga ketika ada dukun berbohong terus digebyah-uyah, ketika ada tukang sihir berbohong digebyah-uyah bahwa sihir itu tidak ada kan ngono. Padahal sihir itu ada, sihir itu inti daripada sihir itu adalah apa? Mereka mengubah kesadaran seseorang menjadi setengah sadar atau bahkan tidak sadar sama sekali, sebagaimana Rasulullah SAW disihir oleh Labid bin Al-Aqsam. Kemarin pernah dibahas nih tafsir surat Al-Falaq. Yakni Labid bin Al-Aqsam ini menyihir Nabi sehingga Nabi Muhammad itu tersihir seolah-olah melakukan sesuatu padahal tidak melakukan sesuatu. Beliau ragu apakah sudah menggilir istrinya atau tidak. Beliau bingung. Seolah melakukan sesuatu padahal tidak melakukan sesuatu, sehingga kalau bahasa hipnotis dikatakan di alam bawah sadar, di alam bawah sadar, sehingga tidak mengerjakan tapi seolah-olah mengerjakan seolah-olah belum mengerjakan, kan bingung wong. Nah, bagaimana praktek hipnotis itu seperti itu. Jadi si hipnotis sendiri, hipnotis yang kelas sihir mungkin hipnotis ada yang mempengaruhi lewat kata-kata saja yang sifatnya normal, misalnya wong dipengaruhi, dikasih janji terus akhirnya terpengaruh, kan itu masuk juga kategori jenenge hipnotis. Cuma hipnotis yang masuk kategori sihir itu hipnotis yang seperti ini, mengalihkan sampai orang tidak sadar, sebagaimana Rasulullah SAW seolah-olah dia melakukan sesuatu padahal beliau tidak melakukan sesuatu, kan ngono modele. Gitu. Jadi dialihkan, maka sihir itu definisinya diantaranya itu sesuatu yang lembut, sebabnya itu tidak kelihatan tapi hasilnya nampak nyata. Sebabnya itu tidak kelihatan, tapi hasilnya nampaknya nyata.
gak ketok Pak apa iku sebab itu gak jelas, gak bisa diilmiahkan. Sehingga hipnotis sendiri itu sebenarnya masuk kategori ilmu sihir karena apa merubah daripada orang itu sadar menjadi tidak sadar. Rasulullah itu dulu ketika kena sihir itu akhirnya diobati dengan apa? Surat Al-Falaq Ikhlas An-Nas turun ayat kuwi kan akhirnya turun ayat iku. Jadi apa? Intine bahkan sing jenenge hipnotis itu ternyata malahan inti dari sihir sebenarnya, bagian dari ilmu sihir. Maka apa malah gak sadar nggih. Maka ning kono iku orang sing ahli hipnotis sendiri ketika ditanya bagaimana dia bisa merubah nggih dari gelombang otak yang satu ke gelombang otak yang lainnya, dia tidak bisa menjelaskan. Gak iso deh. Mungkin antar sesama hipnotis sendiri yang boleh, mungkin itu rahasia antar sesama hipnotis. Karena apa? Jika itu benar-benar logika nggih, seharusnya kata-katanya dia ditiru orang lain juga bisa kan kowe. Coba sampean tiru kata-katanya iku lah gak iso. Gak iso. Mergo ada sesuatu yang disembunyikan sebenarnya. Mergo apa? Dia membagi nggih, otak itu dibagi menjadi sekitar 5-6 nggih. Jenenge ana gamma, ana beta, ana alfa, ana theta, ana delta. Kan ngono. Gamma itu gelombang otak tingkat tinggi, yakni ketika emosi, ketika ada masalah, ketika ada target misalnya emosi itu jenenge gamma. Terus beta itu gelombang tingkat normal biasa, wong keadaan berpikir, keadaan aktivitas biasa normal, orangnya itu sadar. Terus ana iku alfa itu ketika istirahat, ketika mengantuk atau menghayal, kan ngono. Iku gelombangnya turun-turun terus sampai theta itu sangat ngantuk nggih. Tertidur ringan atau meditasi atau wong sing khusuk sangat ngantuk tertidur ringan niku masuk kategori apa? Masuk kategori wong-wong sing belajar terawangan niku masuk kategori ning nggone iki theta deh, ngantuk seolah-olah tertidur ringan terus melihat sesuatu nih. Jadi iku sudah di bawah alam sadar. Ngono nek delta iku tidur terlelap. Tidur terlelap iku batas-batas otak. Wong-wong sing ahli ahli hipnotis itu ketika disuruh menerangkan bagaimana dia bisa menurunkan dari otaknya orang yang sadar kepada tidur ringan. Iki prosesnya piye, dia nggak bisa menjelaskan. Proses orang yang sadar menjadi tidak sadar. Mereka katanya ini ilmiah, ilmu ilmiah saja, nggak ilmiah itu. Wong dijak omong moro-moro langsung geblak gak sadar toh. Gitu. Iya langsung geblak gak sadar terusan ditakoki omong karena itu hanya tidur ringan seolah-olah sadar dan tidak, antara sadar dan tidak kan. Mulane dijak omong sik nyambung. Lah tapi gak sadar dia kesadaran warase iku gak sadar sehingga dia ngomong sesuatu rahasia pun diomongkan. Bahkan kejelekannya dia diomongkan yang kan saya sadar. Setelah bangun dia gak sadar dia emang ngomong apa. Lah yang terjadi kepada Rasulullah hal yang seperti itu, mirip seperti itu, enggak sadar. Lah itulah masuk kategori sihir. Gak bisa diragukan sihir itu. Sihir ban justru ahli hipnotis itu dosanya lebih besar daripada dukun palsu kan ngono. Karena dia duwe sihir ngono lho. Mulane grebek-grebek dukun itu malah justru menjadikan orang itu seolah-olah apa mang kita bahas. Seolah-olah itu dukun asli itu tidak ada, seolah-olah ilmu dukun itu tidak ada, seolah-olah ilmu sihir itu tidak ada. Padahal ilmu sihir itu banyak, sihir itu akeh kategorine kok. Sihir yang minta bantuan jin setan ada, sihir dari dari gak bantuan jin dan setan tapi dengan hitungan bintang itu juga dimasukkan kategori sihir. Hitungan bintang itu juga ada sihir nggih. Menawi manik tabasa subatan minan nujumi faqad tabasa subatan nasihri. Wong sing ilmu nujumi iku semakin tambah maka semakin tambah ilmu sihirnya. Astrologi itu juga ilmu sihir. Ilmu sihir enggak harus bersekutu dengan setan, enggak harus. Ilmu sihir enggak harus bersekutu dengan setan. Ya termasuk dia mempelajari ilmu perbintangan terusan ngeramal. Ramalan perbintangan masuk kategori ilmu sihir karena dengan ramalan tersebut dia mengklaim mengetahui yang gaib. Itu ilmu sihir. Lah iki wong diturokno ini kon ilmiah lho kon ndi nek memange ditirokno omongane iso. Jajal tirokno omongno anak ben langsung iso turu kan ngono ya. Gak bisa.
BMKG beda itu nanti. Nanti itu ilmunya bukan ilmu apa astrologi bukan. Beda BMKG. Kemarin sudah ada keterangannya. Mungkin lama itu terang. Gamma, beta, alfa, theta. Heeh. Delta. Delta itu tidur pulas, Pak. Ya, jadi sing sadar iku gamma ambekan beta iku sadar, ngene alfa, theta, delta iku bawah sadar sudah. Cuma nek wis tertidur gak bisa dipengaruhi dari lelap. Liyane iku masih bisa dipengaruhi. Dan untuk menurunkan dari apa iku gelombang-gelombang ki mau, ahli hipnotis lu ditakoki ra ngarah ape didono. Mesti alasan aku butuh panjang penjelasannya mesti ngono. Ya panjang meneh iku mesti ada sesuatu yang tersembunyi kok. Masa wong iku dikongkon ngawasi terusan kongkon mengikuti masa langsung iso turu. Piye carane? Kan gak masuk akal, gak logis. Lah ini sama saja nanti sebagaimana ilmu terawangan ya, wong merem tapi roh dalan. Wong merem tapi roh dalan iku iso dilimehano juga oleh mereka. Mripate ditutup terus iso numpak sepeda. Iku apa? Iku nek ngarani dhewe aktivasi otak tengah. Inilah kehebatan otak tengah. Padahal tak takokno dokter jarene otak tengah itu fungsinya bukan untuk itu, Pak, ngono jawabane. Itu kan dia hanya mengilmiahkan saja supaya apa? Supaya orang itu terpengaruh percaya bahwa itu tidak sihir gitu loh. Sehingga banyak orang nanti yang mempelajarinya. Mulane hati-hati, aja njarak hipnotis ngono gak apa-apa, akhirnya si penyihir ungu. Terus penyihir apa iku merah muda atau apa iku. Iku kok akhirnya dia melambung tinggi ku, padahal dia sendiri yang penyihir akhirnya gitu. Sulap merah. Heeh. Jenenge pesulap merah kok. Iya. Ya. Kayak penyihir mesti dene duwe ibarat tempat kanggo apa ya? Nyihir atau cekelan. Apa? Kan pas ketika Rasulullah kena sihir kan sihir disene sumur. Itu jenenge buhul. Buhul itu banyak sekali, buhul itu. Buhul itu enggak harus seperti itu, enggak harus. Jadi penyihir itu jika ilmunya beda-beda nanti, tergantung ilmunya nggih. Ana sing hanya sekedar nek ilmu sihir sing sifate koyok semacam kebatinan itu hanya sekedar pakai konsentrasi saja mempengaruhi. Jadi dia itu setan itu nanti akan jalan dengan sendirinya, bahkan yang melakukan sendiri nggak tahu bahwa setannya itu berjalan. Itu yang bahaya. Jadi wong sing belajar ilmu kanuragan sing iso mempengaruhi orang, ilmu jenenge ning aran ilmu kebatinan itu bisa mempengaruhi orang sesuai pikirannya dia. Dan itu apa? Dia ketika konsentrasi itu seolah-olah itu konsentrasinya dia itu menggerakkan khodam sing dia sendiri nggak tahu bahwa itu khodam. Itu sing repot kan yang kono. Dia nggak ngerti, nek orang tingkatan tinggi lagi roh. Tingkatan bawah gak ngerti. Kaya wong sing ilmu-ilmu tenaga dalam tingkatan bawah gak ngerti. Sing tingkatan dhuwur roh, ketika dia itu berkonsentrasi tok hanya sekedar meniupkan suatu tiupan sudah keluar cahaya, keluar semacam api. Iku ilmune tinggi. Ketok ilmune tinggi sampai seperti itu kok. Sing nglakoni gak denger. Sing nglakoni iku gak denger. Dadi nek kelas bawah, menengah iku urung denger iku. Nek kelas atas iku roh kabeh. Ketok antara yang keluar iku apa iku ketok kabeh. Nah, iku sing keluar iku apa kan ngono. Itu no. Jadi sing jelas nggih, jangan sampai gara-gara ada apa iku dukun palsu terus kita tidak yakin adanya perdukunan. Nah, gara-gara ada tukang sihir palsu kita tidak percaya dengan adanya sihir karena sihir sudah dinas di dalam Al-Qur'an dan hadis Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu justru berbahaya nggih. Aku khawatir nek sing iku ternyata hanya menggiring opini. Masyarakat akeh sing gak percaya mbekan dukun, gak percaya ono sihir. Nabi Muhammad ae kena kok. Terus ngene kok. Nek memange gak ono tenan, terus apa gunane surat Al-Anas Al-Falah kan ngono to? Berlindung ning Allah dari setan ini apa gunanya nek gak ono tenan kuwi kan ngono. Gak ono lho, akhirnya gak ono zikir pagi sore gak masalah, orang arah sandat ora tenan kan ngono akhirnya. Ya. Terus gak ono apa iku?
Jarene kaya aku nyimak juga sih nek muni apa iku kaya nyebrong dan lain sebagainya sing di masyarakat setan-setan penunggu-penunggu ini enek sing muni gak ono pisan akhire. Apa iku mitos tok kan ngono akhire. Akhirnya apa? Gak ono doa a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq di suatu tempat angker padahal sudah diisyaratkan bahkan ning surat apa? Kayak ning tempat angker. Ning surat jin, nggih. Ning surat jin itu disebutkan bahwa ketika di tempat angker itu orang disuruh berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, tidak boleh berlindung kepada selain Allah iku sing nggone misale penunggu di situ kan ngono. Lah nek wong sing wis gak percaya apa iku mitos tok gak ono apa-apa, ora usah akhire gak kanggo a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq gak kanggo ngono. Jadi bahaya iku bahaya sekali. Penggiringan opini yang sangat berbahaya iku masalah akidah macamnya. Terus apa nih Mang? Wih, aku pengen naik pesulap merah. Dia pesulap merah itu dari sisi tampilannya itu sudah tidak sesuai syariat. Yang pertama pakai rambut pasangan. Rambut pasangan itu haram, menyambung rambut itu haram. Iya toh, Ra? Iya, menyambung rambut itu haram. Pertama itu sudah haram. Jadi jangan tertipu mbak aksine. Aksine itu menggiring opini orang tidak percaya dengan gaib. Tidak percaya adanya sihir, gak percaya adanya ilmu perdukunan itu yang pertama. Dari sisi tampilannya apa nih? Apa nih Mang? Rambutnya nganggo rambut pasangan. Rambut pasangan itu haram loh nggih. Haram jenenge menyambung rambut. Sing kedua, menyambung rambut haram, nyambung hidup ya haram kan ngono. Gawe alis ya haram kan ngono. Itu palsu itu juga haram. Haram tuh. Piye? Laknat iku. Terus yang kedua, boneka iku, patung itu bisa disamakan dengan berhala. Kan itu. Ya toh? Patung gambar makhluk bernyawa kemarin yang sudah kita bahas nih. Yang 2 dimensi saja haram dilarang oleh Rasulullah SAW, apalagi ini gak hanya 2 dimensi, 3 dimensi iku. Iku digawa ning ndi kan iku? Dia temane apa? Temane dia itu berhala dan dia pakai sesuatu yang melanggar syariat apa, Mang? Rambut pasangan ngono lho. Iku dari sisi itu aja sudah nggak bisa dipakai contoh, sebenarnya sudah harus dicurigai gitu. Ya aja umpama dicurigai ya nang tobat lah pesulap merah aja nganggo rambut pasangan. Umpama aku dimasalahno ya aja rambut pasangan nek sampean nganggo Islam kan ndek kan aku nek Islam, pakai dalil juga. Pakai Ustadz Faizar delok-elokno ya Ustadz apa? Sing anu iku Buya Yahya delok-elokno kan ngono. Dalile dekne. Nek dhek Islam pertama, perbaiki dulu dirimu sendiri misalnya ngono. Iku lho apa nem? Bikem lo tetek. Boneka ana aja digawa. Boneka itu nek memang ini kan boneka mainan itu untuk anak-anak. Untuk orang dewasa enggak boleh. Ingin pembahasannya kemarin lagi kan nanti kepanjangan kan. Yang penting iku keliru ya. Mulane ya perlu ya iku dari sisi tampilan saja itu sudah tidak benar. Aksinya itu hanya menggiring opini agar supaya orang tidak percaya dengan sihir. Wong dhek ditakoki gak percaya tenan mbek pesugihan bareng kok. Terus akhirnya ono wong Islam sing gak percaya juga ngomeni aku, oh pesugihan niku mokor tipuane dukun malah ngono lho piye. Lho kene iku duwe pengalaman wong pesugihan bareng kok. Enek tenang pesugihan ki dhisik kok. Pengalamane ya akeh kok gitu. Aku ya wis ero sapa ge biyen tau apa pesugihan gak sida bareng, tau diceritani orange langsung kan ngono. Terus sing wis mek pesugihan menyesal juga cerita. Ada ceritanya. Kan ono menyesal. Malah muni ngene je wong pesugihan wis sugih muni ngene je wis tuwek. Yo lek umpama cara mono aku isih luwih bahagia dadi wong tukang ngangsak lho timbang karo sugih ngene iki ngono. Perkara dia itu mendapatkan teror terus dari setan pesugiane. Wis tuwek ngono nangis susah. Munggo cara mono isih seneng dadi wong tukang ngangsak jarene. Padahal dia sugih, Pak. Cerita ngono sebelum meninggal itu. Mergo apa diteror terus karo setan dan itu ada ngono lho. Lah pesulap merah gak iman mbek kuwi koyoke. Koyoke lha aku gak ngarani pasti koyoke ngono koyoke. Iya, gak percaya santet. Santet itu palsu kabeh. Trik kabeh. Ndak, santet itu juga asli. Bahkan ono sing memang nyata dulu juga ning gone perute ono apa kawate iku bahkan gak iso diilang iku pernah ada. Sampai orangnya meninggal ada juga.
Jadi memang ada. Dan aku pernah juga disuruh nambani wong iku, akhirnya orangnya meninggal sih. Mengko sing gare mari Allah kok ora aku. Wonge meninggal ya. Dadi wong iku lara suwe. Aku dikongkon marani. Tak parani. Ternyata iku wetenge iku ora gede nemen sih. Tapi bareng aku teko iki wetenge obah kaya ana makhluke ning jero obah ngene. Lah wektu kuwi aku cara dari sisi tauhid lagi kenal tauhid urung nemen-nemen aku wedi ro ngono kuwi. Wedi aku. Lho, wedi akhire aku gak wani ngruqyah pada saat itu. Cara saiki mungkin tak ruqyah lah mungkin cara saiki, tapi ojo-ojo diceluk aku nang ngono aku gak patek seneng kon ngruqyah. Moko ndak ketergantungan kongkon belajar dhewe nek wong iso. Akhire moko tak kei obat-obatan herbal kan ngono. Lho obah dhewe iku. Ndak aku menyaksikan dengan mata kepala sendiri ada memang seperti itu. Gerak sendiri perute iku. Mlaku dhewe kaya ana sesuatu. Apa iku trik? Ya ndak wong-wonge mati akhire kok. Trik kondi. Nek penyakit normale penyakit semacam apa iku semacam medis, mungkin hanya membesar saja ya iku bergerak-gerak. Ada makhluk ning jero iku ketika tak datangi iku. Nek makhluke kan terus piye nek ngono ya. Itu ngono lho. Ya dadi wong-wong sing ngefan mbek pesulap merah iku kudune sadar nih bahwa itu penggiringan opini dan dia itu harus bertobat nih nek cara kula dia itu harus bertobat dari sisi netek wike kuwi rambut pasangan mbek dari meninggalkan berhalane iku. Yakni bonekane itu kan ngono. Nek alasan iku boneka itu mainan anak-anak, dia bukan anak-anak kan ngono. Itu seperti itu. Bahkan mainan anak-anak sendiri kemarin tak terangno kan nggone Bunda Aisyah gambar apa? Kuda bersayap sendiri itu ketika Bunda Aisyah sudah dewasa dipasang menjadi satir ternyata dilarang oleh Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Sampun ya mungkin kepanjangan nih. Fi masailu fi ku tetep ing dalem iki bab masailu ta pira-pira kesimpulane. Al-ula ta kang pertama al-farqu baina dhimmatillahi wa dhimmati nabi. Aku mokor susah tok roh komene wong-wong ternyata malah gak percaya sebagian besar gak percaya. Al-farqu nggih, perbedaan baina dhimmatillahi ing dalem antarane nggih. Perjanjian atas nama Allah wa dhimmati nabi dan atas nama nabine Allah Subhanahu wa taala wa dhimmatil muslimina dibandingkan dengan perjanjian atas nama orang muslimin. Jadi ada bedanya nggih. Yakni apa kemarin kayak bedanya itu dosanya lebih besar ketika kita mengkhianati perjanjian, dosanya lebih besar ketika mengatasnamakan Allah Subhanahu wa taala. Itu dosanya lebih besar dibanding atas nama sendiri. Misalnya sumpah aku gak apa budal sampean gak usah muni billahi, ambek sampean muni billahi dosane iku besar muni billahi kan. Ya jadi nek gak terpaksa gak usah muni billahi, nek gak terpaksa nggih. Wong percaya dengan kata-kata kita saja itu sudah kata-kata kita saja. Gak usah nganggo billahi. Maka wong sing sering billahi maka dia tanda sering dusta. Tanda-tandane wong bohong itu sering sumpah. Contohnya apa? Contohnya ya Kang Udin apa sithik kan billahi ternyata bohong. Sithik billahi ternyata bohong. Ya mungkin itu hukumannya dia, hukuman bohongnya dia iku saiki ngono iku. Tapi iku pun didadekno konten neh saiki rame juga kontennya kan ya oleh bayaran neh lah tetepan. Wong rame malahan. Malah didelok wong ngono. Malah bento ketoke saiki dhewe. Malah bento. Kaya wong stres, asline dhewe gak stres kuwi. Kaya wong stres iku bento dhewe mendadi konten malah tambah rame. Siasat ngono iku. Wong ora stres tenan, ora bento tenan siasat iku. Kanggo ngilangi isin embo-embo stres ngono siasat iku. Ataniatu ta nomor loro al-irsyadu nggih. Bimbingan ila aqal lil amraini nggih. Nggih. Maring kang paling sithike rong perkara apane khotoron bahayane utawa resikone. Dadi ila aqal iki maring milih nggih. Sing paling sithik sangka rong perkara apane khotoron bahayane. Jadi kita dibimbing oleh Nabi Muhammad SAW untuk memilih nggih. Di antara dua perkara kita pilih yang paling sedikit risikonya.
Sampai nek ngadepi perkara, beberapa perkara, misalnya 2 perkara, pilih yang paling sithik risikone. Contohnya sumpah mau ya. Asal iso sumpah dengan nama dirinya sendiri, gak usah menyebut nama Allah, maka kita memilih dengan atas nama diri sendiri. Perjanjian ya. Perjanjian dengan atas nama diri sendiri itu lebih ringan dosane seandainya kita luput nih. Asal satu tekan nomor 3 qauluhu uzu bismillahi fisabilillah nggih. Ucapane Nabi Muhammad uzu apa artinya? Pergilah nggih, berperang nggih. Berperanglah. Nggih, berperanglah, pergilah berperang. Bismillahi kelawan menyebut asmane Allah fisabilillah ing dalam sabilillah. Budal perang kongkon maca bismillah. Paling tidak yaiku bismillahi tawakkaltu ala Allah nek metu iku. Fisabilillah di jalan Allah. Yakni tujuannya lillahi ta'ala. Arabiatu ta'ala papat qauluhu qatilu man kafara billahi. Qatilu matenono sapa sira kabeh man ing wong kafara kang kafir sapa man billahi ing Allah. Kita disuruh memerangi orang yang kafir terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kon merangi, yakni kae genane apa ditekani sik, dikongkon masuk Islam. Nek gak gelem dikongkon bayar jizyah. Kon bayar upeti, kon bayar pajak. Nek gak gelem masuk Islam kon bayar pajak. Nek gelem masuk Islam dijak hijrah, nek gelem masuk Islam nggih, dijak hijrah. Tapi saurunge iku ana urutane termasuk sing di Hudzaifah bin Yaman ta sapa kae sing diutus ning gone anu e. Urut-urutane kongkon maca syahadat terusan kon rukun Islam, rukun iman kae. Kon zakat dan lain sebagainya kae. Ya terus dadi nek gelem masuk Islam dijahi hijrah. Nek gelem hijrah apa iku? Dekne duwe kedudukan kaya kedudukane wong muhajirin. Yani apa oleh harta, melok oleh harta apa iku ghanimah. Harta fek kemarin kae. Nek gak gelem hijrah wis masuk Islam, wong kafir ra diperangi, wis masuk Islam, dijahi hijrah gak gelem, nggih. Akhirnya apa kon ngaleh budal ning gone muhajirin gak gelem, kon ning Madinah gak gelem apa. Terusan dekne iki oleh gak apa-apa tapi apa gak melok oleh harta rampasan perang. Dhek padha mbek wong Badui secara umum. Nek melok perang melok oleh, nek gak melok perang gak oleh kan. Ya sing penting ki uzu bismillah ke bismillah mbek fisabilillah sing penting niate mong lillahi ta'ala itu paling penting. Karena apa kemarin niat iku nek salah nggih iku berpengaruh ning gone hasil akhir. Berpengaruh ning hasil akhir. Niat nek salah berpengaruh ning gone hasil akhir. Akhire iso suul khotimah. Arabiatu ta kang nomor 4 qauluhu qatilu man kafara billah. Oh iki mang wis ya. Jadi kon mateni wong kafir nggih. Ya ini iku mang urut-urutane dikongkon anu se bareng ternyata gak gelem masuk Islam, kon bayar jizyah gak gelem. Ya toh. Nek gak gelem kon bayar jizyah diperangi. Saiki gak ono perang kok, mergo ora ono sing mimpin. Gak ono perang saiki damai. Nek damai ya damai, gak boleh perang. Wong perjanjian damai iku ya luwih apik sebenarnya damai iku. Nanti berdakwah masing-masing damai biasanya tetap menguntungkan orang Islam. Dakwah iso menyebar kan. Damai. Di Indonesia damai di bawah perjanjian negara Republik Indonesia. Indonesia iku perjanjian asline, ora keyakinan, ora aliran keyakinan. Pancasila iku gak aliran keyakinan, hanya perjanjian. Perjanjian damai di atas bendera negara Republik Indonesia. Kabeh keyakinan damai. Lho kabeh keyakinan damai kok wong Islam dhewe gak damai iki lho aneh kan ngono. Ya Kang ya. Dadi karuan ana wong Hindu ngarane wong Islam sesat, ana wong Islam ngarane wong Hindu sesat itu gak ono masalah. Mergo keyakinane masing-masing sing penting damai gak tukaran, mergo padha-padha wong Indonesiane. Lho ngono wong padha Islame dhewe kok tukaran kan ngono.
Al-khamisatu tekan nomor 5 qauluhu ista'in billahi wa qatilhum. Ista'in niku minta tolonglah nggih. Kamu billahi ing Allah wa qatilhum lan merangono sapa sira hum ing wong kafir. Nah, ketika mereka gak gelem membayar jizyah kongkon merangi minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena hakikatnya nggih yang menolong kita itu menghadapi musuh itu Allah Subhanahu wa taala. Ojo ngandalno kekuatan. Mergo nek ngandalno kekuatan ngandalo akeh wong gak njaluk pertolongane Allah kalah. Kaya nek perang apa, Pak? Perang Hunain. Perang Hunain ngandalno bolone suwakeh gaya, kendel. Lho, bola akeh iku iso kalah lho asline. Karo wong sing pasrah minta tolong ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak kok kejadiane kok. Jajal preman-preman akeh lah misale ape ngruyuk sampean kendel niate meneng Allah sampean maca takbir ngono lho ndredeg dene. Iya. Oh. Wong sapa kakakku ku tau ning gone Batam apa dikeroyok preman-preman dekne maju takbir. Allahu Akbar padha mlayu jarene wedi. Cara dikeroyok tenan secara logika fisik ya kalah lho asline. Dipaneni maju Allahu Akbar wong mlayu. Kae yo anu apa iku apa iku daurah kae yo. Masyaallah. Kayak aku daurah sing kae sing terkesan setelah daurah kae ngerti tentang apa iku perbedaan pendapat, ngerti tentang keringanan. Jadi tentang apa iku kita harus apa ada kemudahan, kalau ada keluasan. Ada keluasan. Jadi memang di dalam agama ada keluasan, kita harus tahu. Lah gara-gara ustadz itu banyak keluasan dan tahu tentang ilmu yang banyak itu akhirnya ustadz itu kan tertahdir kan akhirnya dulu. Ya, seperti itu. Jadi wong sing pinter malah tertahdir. Sakjane ya gak ngono. Pinter kayak ustadz kayak. Lah kayak jejaknya kita ikuti. Kita itu banyak keluasan di dalam masalah ilmu sehingga ketika terjadi perbedaan pendapat itu gak harus kereng-kerengan kan. Rukun wae kaya sing tak sampeyan nang Jenegara kae Pak yo. Rukun wae mengko wasataftariku ummati ala salatin wasaminamin la umatku akan berpecah belah menjadi 73 golongan. Perbedaan itu pasti ada, enggak mungkin tidak. Lah sampeyan itu tipas tukaran niku apa nganggur, pokoke tipas kesel, mengko apa? Wong iku gak iso mbok kon padha. Tiwas kesel sampean, jengkeran itu tiwas kesel. Nggih mulane alok belajar ben tau kebenaran belajar terus ngono wae. Belajar diamalkan, sharing ngono tok, jangan sampai tukaran tiwas kesel wong mbok tukari nganti apa iki nek dekne iku keyakinane beda iku angel, gak kena dipaksakan mergo keyakinan kan ngono. Ya mulane alok rukun wae engko ben gelem ngrungokno omongane kita ngono. Asa di satu tekan nomor 6 nggih, al-farqu baina hukmil wa hukmil ulama nggih. Perbedaan antara hukume Allah dan hukume ulama. Maksudnya piye? Hukume Allah itu hukum sing wis sharih jelas ning nas Al-Qur'an maupun hadis itu jelas. Hukum ulama piye? Hukum hasil istimbat. Hukum hasil ijtihad. Jadi istimbat suatu hukum meskipun diambil dari dalil nek hasilnya istimbat atau hasilnya dari ijtihad, maka itu tidak bisa dipaksakan kepada orang lain. Karena apa? Karena kepastiannya itu belum ada. Meskipun yang beristimbat mengatakan benar kan lho. Nanti hukumnya nanti beda. Hukumnya beda nih. Iku wae kayak njaluk menghukum dengan hukum Allah. Nah nek gak bisa nek gak roh dalile. Kita hukum dengan hukum ijtihad. Nek salah apa? Oleh ganjaran telah ijtihad iku. Ijtihad nek salah oleh ganjaran siji, nek bener oleh ganjaran loro. Ganjaran benere mbek ganjaran susahe usahane ijtihad. Mulane idza hakamal hakim fajtahada fa asaba falahu ajroni. Nek ana wong iku beristihad hakim yakni wong sing wong sing ilmune tinggi sing bisa memutuskan suatu perkara nggih, hakim beristihad kok istihade salah nggih. Idza hakamal hakim fajtahada fa asaba falahu ajroni. Nek dekne istihad kok salah oleh ganjaran loro. Wa idza hakama fa ata'a, nek bener oleh ganjaran loro nggih. Wa idza hakama wa ata'a falahu
ajrun wahidun. Dan dhek ijtihad kok salah oleh ganjaran siji. Dadi idza hakamal hakim fajtahada fa asaba falahu ajruni wa idza hakama fajtahada fa ata'a falahu ajrun wahidun. Dapat ganjaran satu. Apa ganjarannya? Usahane oleh kangelan memang diganjar karo Allah, salah di sepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane Imam Syafi'i misalnya ijtihad apa iku misalnya ijtihad kunut subuh misalnya, kok ternyata salah, Imam Syafi'i tetap untuk ganjaran siji. Kok ternyata bener Imam Syafi'i untuk ganjaran loro. Terus Imam Ahmad misalnya gak kunut subuh, kok bener untuk ganjaran loro, kok salah untuk ganjaran siji. Lho penak kabeh sih. Sing ning isor tukaran ae ngono lho. Wes sing ijtihad oleh ganjaran kabeh ngono lho. Kayak kurang gawe lah pas tukaran kan ngono lho. Sing ijtihad oleh ganjaran kok. Salah lah ngono. Sing isor tukaran oleh dosa ngono lho. Gak kurang gawe itu aslinya. Ya ngono kudune ngerti ngono dadi wong ku men luwes nek pemahaman ngono ngerti luwes gak terlalu kaku ngono. As-sabiatu kang nomor 7 fi kauni sahabi nggih bahwasanya apa iku keadaan para sahabat itu yakumu nggih mereka itu menetapkan hukum indal hajati ing dalem nalikane butuh hajat bihukmin nggih dengan suatu hukum layadri dalam keadaan mereka itu tidak tahu ayu afiku apa to nyocoki nggih apa keputusane hukum iku mau putusane sahabat itu mau hukum Allah yang hukum Allah amla atau ora sahabat dia gak ngerti cocok enggak keputusannya mbek hukumnya Allah ketika jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan diutus perang genane ketika adon nek ape mutusno ya ning gone riwayat-riwayat liyane diputusno nganggo apa Al-Qur'an nek gak roh gak ono ning Al-Qur'an artine gak ono bukan berarti gak ono iki wong gak roh nek ono ning Al-Qur'an kan pada waktu itu masih turun wahyu masih itu turun nek saiki gak roh ngono ae gak roh hukume apa beristihad nek terpaksa butuh menentukan pada saat itu gak roh ilmune ya to beristihad nek saiki gak roh ilmune WA takokno ustaz sing roh atau takokno ulama sing kena di WA kan ngono nek saiki luwih mudah nek biyen ndak kan biyen ndak jauh dari mana-mana jauh dari Rasulullah jauh dari para sahabat senior misalnya diutus perang jauh dia menjadi pemimpin di situ memutuskan suatu hukum gak roh dalilnya Al-Qur'an gak roh dalilnya hadis dikarang lah jenenge ijtihad. Mulane sahabat nganti ijtihad tayamum nek sing guling-guling bareng kan. Akhirnya nek salah disalahno karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi salate gak dikon baleni. Kan ngono kenyataane kan ngono. Wong nek bodoh gak ngerti terus berijtihad kok salah, nyatane salate sahabat gak dikon baleni sing mandi junub berguling-guling iku. Kan ngono. Tapi sombene nek kejadian wis gak ngono kan ngono lho. Nyatane gak kon baleni lho iku. Nyatane gak kon baleni gitu. Jadi seperti itu karena gak tahu ilmunya ya. Bon, tak lanjut bab nggih. Babu majaa fil iksami 'alallahi. Iki genane mari bab sihir wis kelewat. Somben nek Bangilan insyaallah tak bahas rada lengkap bab sihir ya. Nah, engko si pesulap merah kena aneh. Mbah nek somben aku pas wis bahas ning Bangilan wis tobat yo gak ngerti kan ngono. Muga-muga tobat mengko ditetek iku wike iku. Semare ra ono sing meringatno. Masalahe. Mulane. Jadi tak peringatno. Ora di WA-ne marah ya, Pak. Di WA-ne tak WA. Supervisor yo meneng wae. Dia masalah kuwi kan repot kan. Harusnya kan gak kolaborasi toh. Ustadz Faizar sendiri harusnya mengetahui ku bonekane ku yo aja dienggo tak kudune dikandani to kan ngono. Bonekane iku masalahnya dakwah dek niate dakwah meluruskan para dukun kan ngono. Ya, tapi yo kuwi aslinya bukan para dukun meluruskan penipu ya, dukun palsu gak dukun asli kok sing digrebek-grebek kok. Nah, ya. Jadi iku sarane yo
Saurunge ngrebeg dukun liyane neh. Saurunge ngrebeg dukun liyane neh, nggih, pesulap merah iku tetek sik mbike. Mergo iku apa iku bertentangan dengan syariat Islam. Sing kedua, obong kuwi bonekane hancurno, paling gak ana kepalane nek carane hadis nggih. Ya ini apa as-suratu ar-ra'su. Fa idza quti ar-ra'su walaisa bisura. Dadi apa iku gambar itu kepala. Kethok kepalane wis gak ana kepalane berarti bukan gambar. Berarti bonekane kon ngethok kepalane buak ngono. Kepalane diobong. Nah, bar kuwi lagi ngrebeg dukun liyane neh lah ngono. Umpamane ngono. Iku wis melanggar syariat kok. Terus buah ilmu hipnotise sing iso nurokno wong kuwi. Lho, iya jek anu apa iku dhek pernah genane aku ndelok menghipnotis Ujang Bustami. Ujang Bustami yo sing terkenal sakti iku ternyata settingan semua kan. Ujang Bustami iku yo settingan padha wae. Heeh, ngrebeg dukun bareng Ujang Bustami iku yo settingan kabeh. Ora asli kuwi. Cuma beliau mengakui nek settingan gitu. Mengakui nek settingan. Heeh. Lho, iku Ujang Bustami iku di apa? Dihipnotis, kon mengikuti dhek, kon konsentrasi, terus dikongkon membayangkan umurnya berkurang sampai 5 tahun misalnya. Sampai usia kecil belum bisa baca. Akhirnya setelah itu terusan dikongkon melek neh, terusan dikongkon maca gak iso maca sambung suami. Berarti kan apa iku nek gak sihir? Sugesti sebenarnya memberi semangat kan? Memberi semangat. Sebenarnya. Oh ya itulah ya. Piye jalan. Jadi orang malah kehilangan kesadaran. Ilmune ngantek ilang. Nek gak sihir apa jenenge? Merubah dari keadaan yang aslinya. Jadi merubah dari keadaan yang nyata menjadi tidak nyata. Nyatane Ujang Bustami itu bisa baca, tapi menjadi tidak bisa baca seperti itu. Ujang Bustami yo gelem wae. Mboten dibalekno ya ngono terus, Bang. Ngoten terus. Yo Gak iso maca ya. Yo gak ngerti akhirnya kan dikongkon merem neh kon bayangno umure meningkat neh kan ngono. Lah nggih pamane terus. Coba sampean ngono dhewe iso to gak? Gak bisa ta. Coba sampean bayangno ngantek cilik terus maca yo saya tetep iso maca. Iku jajal pengaruh kondi nek gak kok sihir. Ya kan ngono. Jadi merubah kenyataan menjadi tidak nyata. Iya ta? Tunggale ana hadis juga inna minal bayani la sihra. Sesungguhnya sebagian dari bayan, keterangan, kefasihan bicara itu masuk kategori sihir. Lah itu pun mungkin makna pertama kefasihan bicara apa? Kefasihan bicara makna pertama itu wong fasih bicara sehingga bisa mempengaruhi orang untuk berbuat sesuatu yang melanggar syariat. Iku sing dikatakan sihir. Yang kedua mungkin iki hipnotis. Yakni dengan kata-katanya tadi ternyata kata-kata yang mengandung sihir. Mungkin kata-katanya ada sesuatu. Nek gak belajar ning tukang hipnotis nyatane gak bisa. Nek gak belajar ning nggone tukang hipnotis nyatane gak bisa. Yo mang tak contohno coba ya sampean omongane hipnotis tukang hipnotis tirokno nggokno ning nggone wong liya nek kasil. Ora ngarah kasil. Nek sampean gak belajar ning nggone tukang hipnotis. Berarti kata-kata inilah kata-kata yang mengandung sihir. Inna minal bayan lah sihron, bener-bener ada sihir. Bisa jadi kata-katane iki sing garane wong malah dedep keturunan mang berarti iku ana unsur sihir dari kata-kata. Mungkin bukhulnya itu di kata-kata tersebut ngono lho. Ya, bukhulnya itu di kata-kata tersebut mungkin. Sehingga ketika kata-kata dikembalikan lagi orangnya nyatane kembali meneh kan. Berarti bukhulnya sudah ditarik kembali kan. Ya bukhulnya itu berarti kata-kata itu. Nah, mungkin ini yang belum pernah dikaji. Yakni Inna minal bayani lasihro iki. Sebagian dari bayan kefasihan bicara termasuk kategori sihir.
Lah iki mungkin. Maka ya dari dulu keterangannya iku ya ini kefasihan bicara untuk mempengaruhi orang sehingga yang benar kelihatan salah, yang salah kelihatan benar sehingga orang menyelisih syariat. Itu masuk kategori sihir. Tapi iki sing urung hipnotis iki omongane iku mang ada unsur sihir gitu loh. Sehingga ditarik neh sudah saiki bayangkan yang gini terus malah berubah neh kan. Itu berarti buhulnya ditarik kembali. Lah buhulnya ini di kata-katanya ini kemungkinan besar di situ. Cuma kita juga nggak tahu kan belum penelitian. Boleh tapi nggak berupa benda. Agak berupa benda. Tapi memang iku mang dia membantah, dia harus bisa membuktikan bagaimana orang sadar menjadi tidak sadar lho bu apakno kan ngono kudune le. Nah gitu. Nek dia iso mengilmiahkan silakan ilmiahkan. Nek omongan tok gak ilmiah kok iso buktikan. Nah, secara dohir nyata nampak. Mulane memang sihir iku sesuatu yang halus tapi hasilnya nyata tertidur tapi carane ndi nuroknone nek karo nurokne mbok gubuk kenane mbok warat kenane tek terus keturun iku nyata iku ya to mbok pentung jitoke tiang terus keturun ya to semaput lah iku nyata nek ngono mbok omongi tok malah keturun iki lho iku jenis sesuatu yang halus hasilnya nyata berarti sihir. Wis kedalan ngomong ngono tok ae. Dadi iki saiki babu majaa fil iksami 'ala Allah iki. Babu mau te bab mertelake perkara jaa kang teka apa ma fil iksami ing dalem masalah bersumpah 'ala Allahi ing ngatasé Allah. 'Ala Allah yakni mendahului Allah Subhanahu wa taala. Jadi sumpah mendahului Allah Subhanahu wa taala, mendahului kehendak Allah Subhanahu wa taala. An Jundub bin Abdillah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya ya ngaji ki asline nek sak jam iki rasane sedilu kok ya dhewe sak jam. Qala rajulun kala ngendika sinten rajulun wong lanang wallahi demi Allah la yaghfiru. Ora nyepuro sinten Allah li fulanin maring fulan. Faqala mongko ngendika sinten Allah iki persis sing tak critakno ning gone pas kajian Riyadhus Shalihin. Nggih. Faqala mongko ngendika sinten Allah azza wa jalla man dzalladzi sapa wonge iki. Manutai sapane wong iku dzalladzi kang anduweni sapa man mau. Ya ini sing duweni sing bersumpah nggih. Ya ta'ala kang mendahului ya ta'ala kang bersumpah ngoten. Ya ta'ala iku al-aliyah sama dengan al-halafa yakni al-halafu yakni sumpah nggih. Ya ta'ala kang bersumpah nggih. Sapa man alaya ing atase ingsun Allah yakni mendahului ingsun Allah. Allah afira ing yen to ora nyepura sinten ingsun Allah li fulanin keduwe fulan. Ndi wonge sing mau bersumpah ngono. Nda iki sing duweni sumpah maksude. Ndi wonge sing mang bersumpah nggih. Mendahului aku Allah bahwasanya aku tidak mengampuni si fulan. Ini saat temen ingsun Allah iku qad ghafartu teman-teman ngapura sinten ingsun Allah lahu maring fulan. Fulan wis tak sepuro. Wah batulan menghapus nggih. Sinten ingsun Allah atau iku tidak menganggap nggih. Batu itu menghapus nggih. Tidak menganggap juga bisa. Batu menghapus sinten ingsun Allah amalaka amalan sira wong sing bersumpah iku mau. Sing wong bersumpah bahwa Allah tidak akan mengampuni fulan. Iki rawuh Muslim iki ceritane iku ngene. Ceritane iku ana zaman Bani Israil. Iki cerita zaman Bani Israil Pak asline. Jadi zaman Bani Israil ku ana dua orang sahabat. Dua orang sahabat iki sing siji senengane berbuat maksiat, sing siji wong saleh. Kan aja. Lah sahabat sing berbuat maksiat angger berbuat maksiat diloroi. Wis aja maksiat wae. Wis ora usah ngurusi aku cara jane. Wis tinggalno aku ambek
Tuhanku, wis aku tinggalno dhewe, wis gak usah urusi. Angger berbuat maksiat diloroi muni ngono. Ora usah ngurusi wong. Tinggalno iku urusanku ambek Allah kan ngono. Maksudnya maksiat kan urusane dhek ambek Allah lah. Barang diterus-terus angger dituturi ngono. Bar ngono. Berbuat maksiate luwih gedhe. Dituturi neh muni ngono. Kowe iki jane ditugasno kon ngawasi aku to piye lho. Wis cukup malaikat sing ngawasi aku. Akhire muring-muring kancane wong. Demi Allah kowe gak ngarah disepuro karo Allah. Muni ngono muring-muring. Lah niki lho termasuk padahal dhekne iku saking semangate berdakwah ngantek apa? Ngantek muni ku mang demi Allah gak nyepuro kowe. Mergo apa? Berbuat dosa dituturi gak gelem, berbuat dosa dituturi gak gelem, berbuat dosa malah dhek diusir. Kowe iki ngawasi aku, kowe diutus kongkon ngoreksi aku tapi sahabat iku asline dulu. Ya, sehingga di suatu riwayat diceritakan kemudian setelah meninggal itu orang-orang wong sing berbuat maksiat itu mau karo Allah disepuro dengan rahmat Allah. Ya, kamu sudah aku ampuni terus ya Allah, sudah ampuni dengan rahmatku dengan rahmat Allah kamu diampuni terus masuklah ke surga. Terusan sing saleh iki mang takoki, "Ki iso ngalangi rahmatku enggak saiki?" Kan nek ini apa mlebokno neraka nggih, gak oleh mlebu surga. Gak iso. Akhire dene sing mlebu neraka. Sing ahli ibadah malah sing mlebu neraka karena mendahului takdiri Allah Subhanahu wa taala. Aja njampes wong. Aja njampes wong. Aja njambas wong. Oh, ndak ngarah wong ngono ku gelem tobat. Ngono iku wis ora oleh asline. Meneh mbok jampes ora ngarahke mlebu swarga misalnya ngono ora oleh ngono. Iku apa di riwayat juga diceritakan bahwa orang ini termasuk ada unsur kesombongan, ujub, merasa dia iku orang soleh, masuk surga dan wong sing maksiat iku dia remehkan karena berbuat maksiat dianggap masuk neraka, dianggap tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane ujub itu berbahaya, ujub itu membunuh. Itu kemarin tak bahas tentang masalah sombong. Sombong itu juga bisa menghancurkan dosa. Sombong, ujub itu bisa menghancurkan dosa. Gara-gara sampean rumangsa saleh nek wong sing berbuat maksiat sampean sombongi, sampean terus ujub ning nggone amalan sampean iku bisa menghapus amalan. Bahayalah. Gitu karena kan ujub nih. Jadi bersumpah nih. Jadi bersumpah nih untuk mendahului takdir Allah seperti ini itu haram nih. Tapi nih bersumpah, jadi bersumpah neng kono untuk gak mendahului nih sesuatu yang sesuai syariat. Contohnya apa? Contohnya demi Allah orang kafir masuk neraka itu boleh. Demi Allah orang Islam itu masuk surga itu boleh karena sesuai syariat. Nah, ini kan belum ditentukan oleh Allah. Demi Allah kamu atau si fulan tidak masuk neraka mendahului Allah. Terus boleh demi Allah itu ketika ana telu kok sing siji ketika iku mau apa iku sesuai dengan syariat Allah. Kedua, iki yang dilarang iki hadis iki. Yang ketiga itu bersumpah dengan husnudon kepada Allah Subhanahu wa taala itu boleh. Husnudon kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaya apa Anas bin Nadur ya. Anas bin Nadur iku pamane Anas bin Malik. Beliau itu bersumpah nggih. Bersumpah ketika Rubaiyah itu saudaranya Anas bin Nadur mematahkan gigi, kemarin itu Pak ceritakan, mematahkan gigi seorang wanita, isek perawan dipatahno gigine. Akhirnya kan gigi dibalas dengan gigi. Wasina bis sini kan ngono. Gigi dengan gigi. Wong nek gigine patah, sampean matahno gigine wong iku kisose dipatahno gigine sampean. Mulane nyatem wong gigine patah sampean dicatem sampai gigine patah kan ngono. Iku kisos. Nek wonge gak ngepuro, nek ngepuro bayar denda. Kan ngono. Lah iku Rubaiyah matahno gigine seorang wanita nggih. Akhire wis di lobi ning keluargane njaluk sepuro gak disepuro, nggih ape bayar denda gak oleh gak sepuro harus dikisos. Akhire Rasulullah SAW didatangkan untuk mengkisos. Anas bin Nadur krungu, "Wahai Rasulullah, apakah Rubaiyah mau dipatahkan giginya?"
langsung demi Allah jangan patahkan giginya. Iku Anas bin Nadir. Rasulullah yo kaget tuh. Rasulullah dari Rasulullah apa? Apa itu? Ya Anas, kitabullah al-qisas. Kitabullah memerintahkan untuk qisas. As-sinna bis sinni qisas. Lho dhek kok muni demi Allah jangan diqisas. Ya Rasulullah demi Allah jangan diqisas. Nah ternyata dengan sumpah iki husnudzone sapa? Anas bin Nadir itu husnudzon kepada Allah bahwa Allah akan mengabulkan karena dia orang soleh. Ya, mengabulkan itu termasuk kategori doa tapi dengan sumpah. Akhirnya apa? Ternyata seketika itu keluargane sing gigine patah langsung nyepuro. Gak sido dikisos. Lho, ngono nek sumpah sing ngene, Bu. Boleh. Gak sido dikisos. Langsung gak sido dikisos iku termasuk apa orang soleh nggih. Langsung apa iku turunlah hadis inna min ibadillahi man lau aqsama 'alallahi la abarrahu nggih. Sesungguhnya nggih ada sebagian hamba Allah itu orang yang apabila bersumpah atas nama Allah pasti nggih dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala. Iku sapa? Anas bin Nadir. Nggih. Oke Anas bin Nadir tok engko Uwais Al-Qarni bereng juga masuk iku Uwais Al-Qarni. Ya, Anas bin Nadir tapi dengan hadis yang lain Uwais Al-Qarni. Nah, sedangkan Anas bin Nadir siapa? Anas bin Nadir orang yang soleh. Dulu itu beliau itu gak sedo melok ning gone gak iso hadir ning gone perang Badar. Kemudian menyesal. Anas bin Nadir menyesal dia. Dia ini demi Allah kalau aku sampai bisa mengikuti peperangan berikutnya setelah perang Badar, Allah pasti akan melihat apa yang aku perbuat. Semangat deh. Akhirnya dia ini dipertemukan dengan perang Uhud. Nang perang Uhud itu wong do mlayu dia maju. Anas bin Nadir maju sampai beliau meninggal di perang Uhud. Sampai ditemukan itu beliau meninggal dengan luka sekitar 80 luka lebih. Anas bin Nadir itu mati saya orang soleh mlane sumpah didengar karo Allah Subhanahu wa taala. Nek kita kadang gak ngarah wani model ngono iku. Ya. Bahkan Anas bin Nadir itu ketika ditemukan itu apa mang 80 luka lebih dari pedang, panah, tombak. 80 lebih sampai gak diketahui wajahnya, rupane gak ketara ngantekan. Ngantek sing jenenge Rubaiyah dulure iki aku hanya bisa mengenali Anas bin Nadir dari ruas-ruas jari ini. Sing ditengeri drijine. Saking gak ketarane wisan lho wong biyen perang ngantek ngono naganane wong ahli surga lho padahal. Ya iki tok neh wong ahli surga gak kebal, Pak. Wong ahli surga gak kebal. Oh, Utsman bin Affan wae dibaca kenek pas padahal Utsman bin Affan apa? Baca Al-Qur'an lho. Pas ketika baca Al-Qur'an lho. Masya Allah, luar biasa toh nggih. Luar biasa itu termasuk ceritanya Anas bin Nadir nggih. Ini luar biasa termasuk orang soleh sing bersumpah kalau atas nama Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi sumpah mang ono telu nggih. Sing siji sumpah yang dia itu sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Itu boleh. Demi Allah orang kafir masuk neraka misalnya. Demi Allah orang munafik, yakni munafik hakiki, itu di neraka paling dalam, di keraknya api neraka misalnya. Boleh. Demi Allah orang Islam pasti masuk surga. Itu boleh. Ya wong Islam angger mati nggo Islam pasti masuk surga, boleh. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, sumpah yang sifatnya husnudzon dari orang yang soleh. Wong soleh husnudzon bahwa akan dikabulkan doanya dengan dia bersumpah, dikabulkan oleh Allah, didengar oleh Allah. Nah, itu boleh. Yang ketiga tidak boleh. Yakni bersumpah mendahului ketetapan Allah Subhanahu wa taala untuk terutama untuk urusan akhirat nih. Untuk mendahului Allah untuk urusan akhirat nih. Demi Allah kamu masuk neraka misalnya. Demi Allah ya, kamu tidak diampuni. Demi Allah kamu masuk surga, itu pun tidak boleh. Karena kita nggak tahu itu hal yang gaib. Nah, itu tiga ya, ada tiga yang nggak boleh ya. Jadi wafi hadis Abi Hurairah annal qaila nggih. Lan iku tetep ing dalam hadis Abu Hurairah annal qaila sak temene wong sing ngucap ya iki diterangno mangke tak jelasno nggih. Sak temene wong sing ngucap iki bahwa demi Allah
Allah tidak akan mengampuni si fulan iki mau. Iku rajulun wong lanang abidun kang ahli ibadah. Jadi wong lanang sing ahli ibadah. Mulane ahli ibadah aja ngantek ujub, aja ngantek sombong, ngomong ndak lebur hancur amalane nggih. Qala matur sinten Abu Hurairah takallama nggih. Ngucap nggih, sapa ahli ibadah bikamlimatin kelawan satu ucapan au bakot kang membinasakan apa kalimah mau dunyahu ing dunyane ahli ibadah wa akhiratahu lan akhirate ahli ibadah dia hancur binasa dunia akhirat mungkin akhirat masuk neraka tapi gak kekal masalahnya masih Islam wallahu taala alam mongga entek wektune wallahu taala subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.